Tuzing caan ah kan zapi thazaang lakṭi awkah ka duhmi Baibal hmun thum ah a si i pakhat hnu pakhat in ka van rel lai. A pakhatnak cu Jeremiah dal 29 caang 11. Jeremiah dal 29 caang 11nak a si lai. Ka van rel colh lai. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Cun a pahnihnak cu Rom dal 15 caang 13. Rom cakuat dal 15 caang 13 zawn a si lai. Baibal kan relmi chungin thawngṭha bia chungah kan lut colh ko hna lai. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Baibal kan relmi chirhchan in tuzing caan ah hin kan biatlang ah tar ka duhmi cu harnak chungah ruahchannak hram Pathian ti hi a si. Harnak chungah ruahchannak hram Pathian ti hi a si lai. Zeicahtiah nan theih bantukin 2021 February ni khat in nihin tiang kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu le kan innchungkhar cio nih kan tonmi harnak, lungretheihnak, temtuarnak le awlokchon vansannak bantuk hi kan chan chungah kan tong bal hnga lo. Kan tuanbia zongah a um bal lomi a si. Nihin ahcun kan ram buainak ruangah thahnawnnak, tlaihkhih ṭemṭawnnak le thongtlaknak, ralzamnak, innlo thilri vialte khanghpiaknak, rian ngei loin umnak, lam le sul vialte phih khar khamnak, thil man kainak, nuncan khuasak harnak, firnak, kan fale ngakchia hna zeitindah sianginn kan kaiter lai timi lungretheihnak, sifah harnak chin lengmang nikhat hnu nikhat in kan tong i kan tem i kan tuar chin lengmang. Kan dihlak in cu harnak cu kan tonmi a si. A fak deuh le a din deuh lawng kan i dang hna. Mi tampi hna hmabeidong lungsivang le vansang au in kan um hna. Hmailei ruahchannak le tinhmi zong kan ngei kho ti hna lo. Dawtmi nu le pa, u le nau hna. Sihmanhsehlaw hi bantuk harnak chung i kan um lio caan le kan ruahchannak a dongh cuahmah lio caan ah hin zumtu hna kan caah cun kan ruahchannak hrampi a simi Pathian Bawipa kan sinah a um ko. Bawipa nih a kan umpi ko. Harnak chungah Bawipa kan sinah a um ko ti hi tuzing tuchun caan ah hin ruat ṭi hna u sih law thazaang la ṭi hna u sih ti ka duh. Minung hi mi van ṭha bik kan sinak cu zeidah si ti ahcun Pathian nih amah mui keng in amah mui lo in sermi kan si hi kan van a ṭhat biknak a si. Cucu Genesis dal khat caang 20 le caang ruk in 27 ah fiang tein kan hmuhmi kha a si. Cu Pathian nih amah mui keng, amah mui loin sermi kan si caah Pathian cu ruahchannak hrampi a si bantukin minung zumtu hna zong hi ruahchannak a ngeimi kan si khawhnak a si. Phundang in chim ahcun ruahchannak a ngei khomi minung kan si hi Pathian nih amah muisam keng in sermi kan si caah a si. Fianternak pakhat in kan chim ahcun saram saṭil hna zong khi Pathian sermi a nungmi an si ve. Sinain ruahchannak an ngei lo. High school kan cawn lio ah Kawl ca chimtu Myanmar sa chimtu saya pakhat nih a rak kan chimhmi ka thinlung ah a caam peng. Zeitindah ti ahcun Kawl holh in Treisan kan timi saṭil saram kan timi khi hi i Ṭaungbu lungciṭin ṭih timi khi a sullam cu pali in a rami si i pathum tinak a si a ti. Cucaah cun saṭil kan timi hna saram kan timi hna cu a nungmi an si ve nain thil pathum lawng a theimi a hngalmi an si. Cucu zeidah a si ti ahcun kan ei lai sa me, kan it lai ei me, cucun kan i nuam lai, kan tlong kan leng lai, nu le pa sinak kan tuah lai timi khi pio me maw sa me ei me pio me cu thil pathum lawng cu a theimi an si tinak a si ee ti hi a rak kan chim i tuchun zongah hin ka thinlung ah cucu a van lang ṭhan. Cucaah ruahchannak ngeimi Pathian muisam keng in sermi kan si hi nangmah le keimah zumtu hna minung hna mi van ṭha bik kan sinak a si caah Bawipa ah i lawm ko hna usih. Kan Baibal chungah hin ruahchannak biafang hi voi za le voi sung a 30 hrawng hmuh khawh a si an ti. Mah chungah cun atu nai ah kan relmi Baibal hmun thum zawn kha a tawinak tete in van zoh hna usih ti ka duh. A pakhatnak cu Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11 a si i nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai a ti timi kha Pathian bia kan theihmi a si. Hi Pathian bia hi zei bantuk caan le zei bantuk hmun ah dah chimmi a si ti ahcun Israel mi hna Babylon ram ah kum 70 sal an tan lio caan Jerusalem kha an ngai i Khebar tiva kam ah ngaihchia lungkuai in an ṭah lio caan kan mitthli kha rawl bangin kan ei an ti lio caan an ruahchannak lung a dongh bik lio caan cu caan ah cun Pathian nih profet Jeremiah hmangin a rak chimmi Pathian bia a si. Kan rel cang bantuk khan nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai ee ti kha Jeremiah nih a chimhmi hna a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, hi bia hi nihin kan Kawlram le kan Laimi kan Laimi phun sin zongah Pathian nih chimh ve a kan duh ṭhan tiah ka ruah. Cucaah nihin na tonmi, ka tonmi, kan dihlak in kan tonmi harnak chungah hin a pakhatnak Pathian nih tinhpiakmi a kan ngei ko ti hi philh ve hlah usih ti hi langhter ka duh. A pahnihnak ah cun cu Pathian nih tinhpiakmi a kan ngeihmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh ee. Pathian nih a kan tinhpiakmi cu amah nih a hngalh ko ti hi zum ko hna usih ti ka duh. Minung hi kan hngalh rih lomi hngalh chung a duh ngaimi minung kan si. Thonghnih le kum 21 September ni 19 ni 20 ah Thantlang vialte cu Thantlang in ral kan zaam dih. Cucu Thantlang kan chuahtak a donghnak a si. Thantlang kan zaam ah hin keimah ka Khrihfabu Johnson Memorial Baptist Church JMBC hi dawng 4 le dawng 62 kan si. Khoika ah kan kal kan i thei hna lo. Thantlang kan rak chuahtak lio ahcun zarh hnih ca in kan rak zaam. Zarh thumnak ah cun Thantlang kan tlung ṭhan lai, kan kir ṭhan lai tiin chikkhat ca in a zammi lawngte kan si. Kei zong September ni 20 ah Halkha ka phan ve. A thaizing ah COVID in ka zaw. Cuticun kan um i kan member vialte zong khoika an phak kan hngal lo. Khuazei ka an um zong kan hngal lo. Thong hnih le kum 22 February a hong chuah hnu lawngah he kan i kawl i cu ka member inn 400 le inn 60 le inn hnih cu Mizoram le Thantlang peng le Kawlram chungah khua 80 tluk ah kan i ṭhek. Khua khat hnu khua khat kan va tlawng i kan va kawl hna. Nan khua ah JMBC an um maw tiin kan va kawl hna i cuticun kan hmuh a voi khatnak ah cun mitthli he kan rak i tong hna. Cu lio caan ah kan member pawl nih an kan hal duh bikmi cu zeitik ah dah kan kir lai ti si. Ka ṭuan hawi pa, ka pastor pa pakhat nih a kan kir zau ko lai thong hnih le 22 kum dih hlan ah kan kir lai a ti hna le an i lawm tuk. Mercy pa nang teh an ka ti le tuante kir dingin thla cam aw saupi in tuar khawh dingin nan lung ṭhawnter u ka ti hna. Ka bia cun duh set lo. Asinain kum khat kum hnih a rau, kan kir hlei lo. Nikum ah khan kan va tlawng ṭhan hna member pawl cu. Farkawn kan phak ah kan member pakhat nu nih Mercy pa zeitik dah kan kir lai a ka ti ṭhan. Tuante kan kir ko lai timi pa pastor pa cu ka pawng ah a um i amah hi hal ko ka ti. Amah hal kha cu ka duh ti lo. Kum hmasa ah kan kir lai ti pei kan kir ti lo cu a ti. Cucaah cun nangmah nih ka chim ko a ka ti. Ka leh ṭhanmi cu ka bia hmasa ning kha si. Tuante kir ding thla cam u. Sihmanhsehlaw a herh ning i in tuar khawh dingah nan lung ṭhawnter u ti kha ka chim ṭhanmi kha a si. Langhter ka hei duhmi cu Pathian nih kan ca tinhpiakmi a kan ngeih ko. Cucu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti. Minung nih va hngalh len kha kan rian a si lo. Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngei ko ti kha lung awṭawm lo tein zumhtu kha zumtu kan rian, kan nunnak, kan zumhnak a si awk a si ti kha van langhter ka van duh. Zeicahtiah cun Deuteronomy dal 20 le dal 9 cang 20 cang 9 siseh, Phungthluk bia dal 20 le dal 5 a cang hnih zong ah siseh, Pathian nih thuhmi thil a neih hi thil ṭha a si, a sunparnak caah a si a ti. Pathian nih a kan tinhpiakmi paoh hi a dihlak te i minung nih hngalh ding kan rian kha a si lem lo. A pathumnak, Pathian nih tinhpiakmi a kan ngei ko. Cucu amah lawnglawng nih a hngalh ti kha zum u silaw zeicaah a chim komi cu cu Pathian nih a kan tinhpiakmi cu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si tiah a ti ko caah Bawipa bia ah hin i lawm ko hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ahcun Rom dal 15 caang 13 kha a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhan lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nan zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak in in khahter ko hna seh tiah a ti. Hika zawn ah hin mithiang Paul nih a kan chimh duhmi cu zumtu hna kan ruahchannak cu Pathian sin a rami a si caah a ṭhang lengmangmi le a ṭhawng chinchinmi a si awk a si i lawmhnak le daihnak a kan petu ruahchannak a si awk a si ti kha Paul nih a chim duhmi a si. A pathumnak cu nan theih bantuk khan Peter cakuat pakhatnak dal khat caang thum in caang li ah khan a si. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin a kan chiah, an chiahpiak hna ee, a ti. Hika zawn ah Peter nih a kan chimh duh vemi cu zeidah a si tiah cun zumtu hna kan ruahchannak cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngin kan hmuhmi nunnak thar zungzal nunnak a si i cucu a ziam kho lomi ruahchannak nung a si tinak a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, mah hihi Khrihfa zumhnak hrampi le a zik zong a simi a si fawn i cucaah phundang in kan chim ahcun Khrihfa ruahchannak kan timi cu a thi kho lomi, a rawk kho lomi, zungzal in a hmunmi ruahchannak a si ti kha cu nih cun fiang tein a kan chimh. Cu ruahchannak nung a ngeimi zumtu hna cu zeitindah an um awk a si timi kha caang ruk le caang sarih ah a van peh i zei a ti tiah cun hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ah cun nan ngaihchia ko hmanh sehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai ee tiah Peter nih a ti fawn. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah ruahchannak biafang he pehtlai in Jeremiah, Rom le Peter cakuat nih an chimmi hi biatlang pakhat in kan funtom ahcun zumtu Khrihfa ruahchannak cu Pathian sinin a rami, a nungmi le a ṭhang i a ṭhawng chin lengmangmi hmailei caah ruahchannak a si ti khawh a si. Cucaah nihin harnak chung i kan um lio ah hin na ruahchannak a derthawm tuk sual maw? Pathian sinah na vuivai, na vuihram tuk sual maw? Pathian hna kan mawhchiat sual maw? Kan ruahchannak hi a dong dengmang taktak sual maw? Ruahchannak hram Pathian kan sinah a um ko. Amah sinah thlacamnak in thazaang thar la hna u sih ti hi chim ka duh. Khrihfa hlabu number 354 ah hlaphuahtu nih zeitindah a ti ti ahcun vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha a dongh dengmang ahcun thachin pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai e tiah a ti. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, harnak chungah Bawipa sinah a vui hrammi si loin Bawipa dawtnak thluachuahnak ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel i Pathian he hmailei ruahchannak cuan in a kalmi, a nungmi, kar a hlangmi zumtu si hna u sih ti hi sawm kan duh hna. Nu le pa, u le nau hna, kan Baibal chungah hin lungretheih vansan lio caan ah ruahchannak a dongh deng lio a dongh dengmang lio caan ah Pathian he ai tong i ruahchannak thar a hmumi minung tampi lakah minung pakhat te kong hi caan tawi tein van zoh ta hna usih ti ka duh. Amah cu ahodah a si ti ahcun a kong nan theih ngaimi Jacob kong a si. Jacob a tuanbia kan theih dih cang. Kan chim ti lai lo. Kan duhnak tete lawngin kan van chim lai. Esau he faphir unau an si. A u Esau nih a co hnga dingmi a pa thluachuah kha a nau Jacob nih ningcang loin a lakpiak a chuh tikah a upa Esau Jacob cungah a thin a hung tuk i caan rem a um tikah ka pa cu a thi deng cang i ka pa zun kan ngaih a dih tikah cun ka thah te lai a ti. Cucu a nu nih a theih tikah a pa zong kha a chimh i khua an khaan i a tawinak in chim ahcun Jakob cu a pu a nu ṭa Laban sinah Mesopotamia ram lei ah an zamtermi pa a si. Jakob nunnak ah hin ṭihnak, phannak, lungretheihnak, awlokchon vansannak, i phuhrunnak he Jakob hi ral a u ral ṭih ah ral a zammi pa a si. Phundang in chim ahcun nihin ah keimah bantuk a si. Kei zong ralzam pa ka si ve le maw? Jakob zong hi ral a rak zam ve mi pa a si. Beersheba in aa thawh i Haran khua lei ah cun a kal. Hmun pakhat a va phan i ni a tlak caah cuka ah cun a riak. A it i chantling ah lung aa tlinh. Mang pakhat a manh i a mang ah cun hlei pakhat a hmuh i Pathian vancungmi kha an kai an ṭum kha cu hlei cun vancung lei ah an kai an ṭum kha a hmuh. Cun Bawipa nih Jakob sinah cun keimah hi Bawipa Abraham le Isak Pathian kha ka si. Na ihnak ram hi nangmah le na tefa kan pek hna lai. Khuazeika na kalnak hmanh ah kan umpi zungzal lai i kan huhphenh zungzal lai. Cucu philh hlah. Cun hi ram ah hin kan kirpi ṭhan lai ee, tiah a ti. Kan chimhmi vialte ka tuah dih hlan ahcun nangmah cu kan kaltak lai lo, tiah Pathian nih a mang ah Jakob sinah vancungmi hmangin bia a chimhmi kha a si. Jakob cu cu a mang cun a hun i hlau i Bawipa cu hika hmun ah hin a um taktak, a hngalh bel ka rak hngal lo i a si, tiah Jakob nih a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin kan tonmi harnak le lungretheihnak khuallam i kan kal lio caan ah hin kanmah le kan phaknak zawn cio in Jakob bantukin Bawipa hi Bawipa he kan i ton ve i Bawipa hi hika hin a um taktak ko, Bawipa hi ka sinah a um ko tiah a ti khomi zumtu kan si ding hi nihin kan dirhmun ah a biapi taktak tiah ka ruah. Jakob cu cuticun a khuallam cu a peh i a pu Laban sin a phan. Kum 20 chung a pu kha a rianh. Lungretheihnak le hlenthawinak le harnak tampi a tong ve. Sihmanhsehlaw Bethel khua ah Pathian nih kan umpi lai, kan huhphenh lai, thluachuah kan pek lai tiah a timi kha zeitik hmanh ah Jakob nunnak ah a philh lo. Cucaah cun cu hmailei ruahchannak he Jakob cu ralzam dirhmun in a pu Laban kut tangah rethei ngai in a um ko lio ah khan hmailei ruahchannak Pathian nih Bethel ah a rak chimhmi, a rak kamhmi Pathian biakamnak ruahchannak kha nei peng in cuticun a rak um. A pu kha a rak rianh. Pathian nih a caan a za cang a ti tikah Jakob kha kir dingin a fial. Pathian nih a kamh bantukin nupi, tefa, sinum, saṭil, chawva tampi he a pa inn ah a chuahkehnak ram ah Jakob cu a kir ṭhan ti kha a tuanbia ah kan hmuh. Cucaah Jakob nih a kir lei ah zeitindah a ti ti ahcun Jordan tiva kha ka ṭhiangṭhunh he lawng ka rak tan. Sihmanhsehlaw atu ka kir lei ahcun hi bubu nih saṭil, nupi fate, sinum, sal, suingun chawva tampi he ka kir ti kha Jakob nih a rak chimmi kha a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, ralzam pa Jakob a philh lo i a ruahchannak a dongh tuk lio caan ah kan umpi lai, kan huhphenh lai tiah bia a kamh i a rak umpi taktak tu a biakam bantukin thluachuah rel cawk lo a pek i a pa inn ah a kirpi ṭhantu Pathian nih nihin nang le kei zong harnak chung i kan um ve ko lio ah hin a kan umpi ve ko. Jakob sinah a ummi Pathian nangmah le keimah sin zongah nihin ah hin a um ve ko ti hi philh hna hlah u sih. Zeicahtiah kan Pathian cu nizan nihin zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian a si. Abraham, Isak, Jakob i a Pathian an Pathian kha nihin ah nangmah le keimah zong nih kan biakmi kan Pathian a si caah harnak chung i atu lio kan ram dirhmun i khua kan sak lio lungrethei in awlokchong vansang in ruahchannak dong in kan um lio caan ah hin harnak chungah ruahchannak Pathian nih a kan umpi ve ko ti hi philh hna hlah usih ti tuzing caan ah sawm kan duh hna. Rom dal hlei hnih caang 12 ahcun nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal u tiah mithiang Paul nih a kan chimhmi a si. Cu lawng a si lo. Jeremiah i kan van relmi zongah khan caang 12 le caang 13 ah a pehmi cu nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan ka kawl tikah nan lungtak i nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai e tiah Pathian bia kan hmuh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin harnak chung i kan um lio caan ah hin na ruahchannak a dong tuk sual maw? Na phur a rit tuk sual maw? Na lungre a thei tuk sual maw? Pathian sinah na vui hram tuk sual maw? Ruahchannak hram Pathian na sinah kan sinah a um ko dakaw. Harnak chungah, ralzamnak chungah, awlokchon vansannak chungah Jakob a umpi i thluachuah rel cawk lo he a pa inn ah a chuahkehnak ram ah a kirpi ṭhantu, thluachuah rel cawk lo a petu ruahchannak Pathian nihin ah hin na sinah ka sinah a um ve ko dakaw. Cucaah cun mithiang Paul nih nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal u, a ti. Ruahchannak Pathian kan ngei kan ti tikah i umpi sawhsawh ding si lo i zumtu hna kan rian a ummi cu thla kan cam ding a si. Jeremiah zong nih ka sin i thla nan cam ahcun nan bia ka ngaih lai i ka hmai nan ka kawl ahcun nan ka hmuh lai e tiah a ti bantukin dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin kan ram khuacimui awlokchong vansang dirhmun i kan um lio caan ah kanmah inn tang lo tang cia zongah mitkuh thaw loin rawl ei ka thaw loin khua kan sak lio caan ah hin Jakob sinah ralzam lio ah lungdong in a um lio caan ah ruahchannak a petu, thluachuah rel cawk lo a petu, a pa sinah a kirpi ṭhantu ruahchannak Pathian kha nihin nangmah le keimah kan sin zongah a um ve ko. Cucaah cun zumtu hna Pathian sin a rami ruahchannak kan timi cu a nungmi, a ṭhangmi, a ṭhawngmi hmailei ruahchannak a si tiah Pathian bia kan hmuh bantukin tuchun caan ah lungretheih vansannak chungah khua a sami zumtu vialte hna na ruahchannak dong hlah seh. Zeicahtiah cun ruahchannak hram Pathian kan neih ko caah cu Pathian cu nihin ah kan sinah a um ko. Amah Pathian sinah cun thlacam bu in ruahchannak thar nei ṭhan hna u sih law cuticun Pathian nih amah nih a kan tinhpiakmi tikcu le caan, hmun le ram, caan ṭha kan hmuh ṭhan lai i Jakob a pa inn ah thluachuah rel cawk lo he a kir ṭhan bantukin nihin kan dirhmun harnak chung i kan umnak chungin Bawipa nih a kan pekmi tikcu le caan ṭha khua le ram zalong tein nuam tein um ṭhannak caan ṭha Bawipa nih a kan pek ṭhan ko lai ti hi tuchun caan ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.